Wuese nen Ter, gadia a doo, man erdoo na ka u tsôron gbem sha won. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, nyian ka Lahadi u sha utar ken shighe u Easter, ken inyom i C. Se lu van nen mpase u Loho u Dedoo sha tashan u Katoliko u Tiv zua, sha zwa u Reverend Justin Ahou. Yô, se ungwa nen imôngo. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, nyian we lu sha 5 iyange 1 ken inyom i 2022 ne. Eklesia u Katoliko ngu eren adua u sha utar ken shighe u mnder u Yesu shin mbakpenev, shighe u Easter. Man Ortiv ngu a ôr injakwagh kaa er, ka a yan ikureke i ôron kwagh u ikureke. Ken sev mbu nyian kpaa, se va ôron ne kwagh u mnder u Yesu shin mbakpenev ne. Sha ci u Yesu iyol na yila se er, se lu mbashiada nav sha tar cii, u yôôn kwagh u mnder na shin mbakpenev, sha er tar wea ungwa, wea gema ishima, wea na jighjigh, wea hingir mbayan dyako u tartor u Aôndo yô. Ken kwaghôron u hiihii u se zough a mi ken Aerenakaa a Mbaapostoli, ityough 5, hii ivur 67 zan zan 72, man a vue 40 zan zan 41 la. I ta mbaapostoli icin er mayange ve de kera er kwagh ken iti i Yesu ga, kpa ve za a za hemen u yôôn kwagh u mnder u shin mbakpenev ne gbar gbar a mciem iyol shighe u, sha ci u ve kaa er, hemba ka na inja u ungwan ikaan i Aôndo a u veren ishima sha ityesen i ior. Nahan shin er i gbidye ve, shi i hee ve sha ci u iti i Yesu nahan kpaa, mayange ve hide ijime ga, ve lu ember a ember ve di nahan kpaa, ve kuma u ve ya ican kua kunya man aheen sha ci u iti i Yesu yô. Ken kwaghôron u sha uhar ken takerada u Mpase, ityough 5, hii ivur 11 zan zan 19 la, Yohane kaa a vese ken mbampase mba utugh er, un nenge ikpelaior i lu ngee er 10,000 shin dubu dubu nahan, ve va kohol, ve kase ikônough ki torov ki Aôndo kua akumaasha man mbatamen mbala. Ve lu kaan sha imo i taver er, Waniyôngo i se nge un la, kuma u ngohol agee man akaa a ngeen wuee, man kwaghfan, man mtaver, man icivir, man iengem kua iwuese kpaa. Shi Yohane za hemen u pasen se nahan er, un ungwa ken mbampase mba utugh ne yô, akaa a i gbe a cii a sha man a shin tar, man a lu shin atô u taregh shin a shin zegemnger kpaa, lu kaan er, Un u a tem sha ikônough ki torov la, man Waniyôngo kpaa, ve lu a iwuese, man icivir, man iengem, man tahav gbem sha won. Ken ivangeli yase i nyian, Yesu za hemen u anden hen mbahenen nav kwagh sha kwa tar, shighe u a nder shin mbakpenev yô. Iyange i nyian ne, a ande hen ve hen zegemnger u Tiberia, shighe u ve yem u da kôron ishu yô. Man er ve ya ikô tugh kasev kar aven kpa ve kôr ma kwagh ga yô, Yesu kaa a ve er ve haa kper hegen vea kôr ishu. Man er ve ungwa mkaanem ma Yesu, ve haa ukper mbala yô, ve kura ishu je, ve kera fatyô u ôron ngee ga. Ve mba dugh sha tar yô, Yesu tôô ishu i ngbar yô, a yila mbahenen nav, a na ve, ve ya sha ashe na je. Mba been kwaghyan yô, Yesu yila Shimon Peteru, a pine un er: Shimon, wan u Yona, m doo u ishima? Man er Peteru rumun er een, u doo un ishima yô, a kaa er: Kuran mo iyôngo. A pine Peteru kwagh ne je kuma ikwa itiar nahan, man Peteru kpaa na di mrumun nahan vough, a kaa er: Ter, u fa akaa cii, u fa er u doom ishima yô. Nahan Yesu kaa a na er: Kuran mo iyôngo. Nahan anmgbianev av ken Kristu, se kpa se mba a akaa a se zua a mi, ken akaaôron a tar a se ungwa ken adua u nyian ne yô. Hiihii yô, Yesu nder shin mbakpenev, ngu zenden sha uya uya, sôron ior nav mba ve dondo sha a na, mba ve ungwan mkaanem nav yô. A ande hen mbahenen nav kwagh u sha kwa tar nyian, ken ifi i Tiberia. Shi se kpa Yesu ngu zenden sha uya ase sha hanma iyange cii u sôron ior nav. Man a va ken mbamlu atô kposo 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 hen vese, Yesu una va hen vese shighe ugen ken mba i doo ve iyol ga. Una va hen vese shighe ugen hen mbala mba ve lu a or wasen ve ga. Una va hen vese shighe ugen hen mlu u mbabeen iyol. Una va hen vese shighe ugen hen icôghol. Una va hen vese shighe ugen ken mlu u kasev mba icôghol. Una va hen vese shighe ugen er atsanaior man mba i venda ve, i ta ve kera hen tar wase yô. Nahan anmgbianev av ken Kristu, u yem sha ya wou nyian yô, de gbe zendan ican or, shin or u ange, shin or u nan lu a iwasen sha ma kwagh ga hen ya wou ga. A fa iyol ga yô, a lu Yesu Kristu a nder shin mbakpenev, a lu zenden sha uya u ya la je, u ve zenda hen ya wou kera ye. Hanma shighe u Yesu ande hen ior cii yô, ka a na ve wankwagh. Lahadi u a bee la, Yesu ande hen mbahenen nav shighe u ve lu ken iyou i vingir sha ci u Icighan Mbayuda yô, a na ve iyua, iyua i bem, a kaa er bem a lu sha a vene. Ken sev mbu nyian ne kpaa, Yesu ande hen mbahenen nav, a na ve kwaghyan, a na ve ishu i mgbaan er ve ya. Shi hen Yesu yô, ma kwagh môm u Aôndo una fatyô u eren se ga yô, ngu ga. Mbahenen nav ve tsa tugh kaka keren ishu, ve zua a mi ga. Kpa sha iniazwa i Yesu yô, a kaa er ve haa kpegh, man vea kôr ishu, man ve er nahan yô, ve kôr ikpilashu i ngeen. Her Aôndo yô, kwaghfan wase la cii yô gba kwagh ga. Shi er mbaapostoli mban ne lu tom ve u kôron ishu nahan cii kpaa, ve ya tugh kaka, ve fatyô u kôron ishu ga, kpa sha iniazwa i Yesu yô, ve fatyô u kôron ishu. Kape hen vese kpaa, kwaghfan wase gbe kwagh her Aôndo ga, aluer ka tahav mba Aôndo, aluer ka gracia u Aôndo ga yô, mayange se fatyô u eren kwagh môm sha mbamfer asev ga. Ken kwaghôron u hiihii la, se nenge mbaapostoli utan ve vanger ishu ember, er ve di nahan kpaa, ve kuma u yan ican sha ci u iti i Aôndo yô. Anmgbianev av ken Kristu, ashighe agen kpishi ka se soo u yan ican sha ci u iti i Aôndo ga. Hanma shighe cii yô, ka di u sônon a sôn Aôndo a na ngin, Aôndo a na ngin, Aôndo a na ngin. Ieren i mbaapostoli nyian ne i tese se ikyav er se kpa se lumun u yan ican sha ci u iti i Aôndo, de i gbidye se sha ci u iti i Aôndo, de i hee se sha ci u iti i Aôndo, de i saan se iyol er se ye kunya sha ci u iti i Aôndo yô. Aluer se lumun akaa ne cii a er se sha ci u mzehemen u iti i Yesu yô, se lu yôôn kwagh u mnder u Yesu shin mbakpenev sha uya uya a mciem shio gbar gbar er tar cii wea ungwa, wea na Aôndo jighjigh yô. Kpa hanma shighe u se venda u yan ican sha ci u mzehemen u iti i Aôndo shin tar ne, se venda u nan u uma asev sha ci u pasen mkaanem ma Aôndo, se venda u yôôn Yesu gbar gbar sha tar cii yô, se mba pasen dooshima wase hen Aôndo ga. Se mba yôôn mnder u Yesu shin mbakpenev ga. De se lu nen er ka mbaapostoli mba ken kwaghôron u hiihii la nahan, se wuese nen Aôndo er se di kpaa se lu yan ican, se lu yan kunya sha ci u iti i Aôndo yô. Shi se dondo nen ikum i mbatyomov man sha tartor mba ve lu wuese Aôndo ken kwaghôron u sha uhar, kaan er Aôndo kuma icivir, a kuma iwuese, a kuma iengem la, sha er se kpaa se wuese Aôndo shin tar ne, se kende iti na sha, mbala mba ve fe un ga kpaa ve gema asema, ve hingir mbayan dyako u tartor u Aôndo yô. U masen kuren yô, se pine nen Aôndo, a na se tahav mbu eren un tom, a na se tahav mbu yôôn mnder u Wan na shin mbakpenev, a na se tahav mbu hiden ijime ga, u pasen kwagh u mnder u Yesu shin mbakpenev sha tar cii, sha er se kpaa se va kuma u zuan a iember i mnder u shin mbakpenev la yô. Ken Kristu Tor wase. Amen. Anmgbianev av, ngun ka Loho u Dedoo u se ungwa sha zwa u Reverend Justin Ahorje ne. Yô, ne ungwa vese Lahadi u sha, yô, Lahadi a doo.